الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهنه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı ve ürmetli musulmanlar, sayğılı semetdeşlerim! Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz Ali İmran suresiniñ 103-nci ayetinde böyle buyura, Ep beraber Allahnıñ yipine, yani Allahnıñ dinine sarılıñız, parçalanıp bölünmeñiz, dey ve bütün, ep, er birimizni birlikke çağıra. Hucurat suresiniñ onuncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Şübesiz, müminler, inanğan kimseler, musulmanlar ağa-qardaştır. Ve böylece ağa-qardaş olmağa, bir-birimizni tata-qardaş olmağa çağıra. Peyğamberimiz Müslimde keçken bir hadis-i şerifte ise böyle buyura, İman etmegence cennetke kiralmazsıñız, bir-biriñizni sevmegence de iman etken olmazsıñız. Demek ki, cennetke barmaq içün iman kerek, tam manada iman etmek içün de bir-birimizni, musulmanlarnı, Musulman qardaşlarnı sevmek kerekmiz, sayğılı, ürmetli musulmanlar. Ve bizim dinimiz, Allahu Teala bizge emir etken ibadetlerimiz, hususan farz olğan ibadetler, bizlerni mına bu aytqanım degerlerge alıp barmaqta. Namaz qılğandan soñ musulmanlar bir cemaat alına kele, cemaat olmağa başlay. Oraza tutqan musulmanlar, meselâ, merhametni ögrene, daa da merhametli olalar ve bir-birine acıp ağa-qardaşlıq munasebetlerini quralar. Ve bu daa da ileri olaraq zekât bermek, sadaqa bermek ile kete. Zekât bermeknen, sadaqa bermeknen musulmanlar bir-birine yardım eteler ve ağa-qardaş olğanını bir-birine köstereler. Ve bu zekât ve sadaqa bütün ibadetler kibi bizlerge ağa-qardaş olğanımıznı unutmamağa alıp bara. Eñ evvelâ zekât aqqında bir bir qaç söz aytsaq, oquğanımız ayet-i kerimede Allahu Teala buyurğanı üzre, zekât İslâmnıñ beş temelinden, beş esasından birisidir. Farzdır yani, boyun borcudır. Bizim dinimizge köre zengin sayılğan, zengin sayılğan er bir musulman aqıl balığ olsa, yani aqılı yerinde olsa ve pişkinlik yaşına irişken olsa ve o baylığından bir yıl keçse, bir yıl keçse, o bir yıl içinde, bir yıl keçkenden soñ malnıñ, mülküniñ, parasınıñ bir qısmını fuqare musulmanlarğa bermesi demektir. Muhtac kimselerge, muhtac musulmanlarğa bermesi demektir. Esasında, biz bilemiz ki, bu dünyada olğan er şey Allahu Teala tarafından bizge berildi, nimettir ve emanettir. Ve zekât ibadeti başqa ibadetler olğanı kibi, Allahu Teala berilgen nimetke şükürdir aslında. Yani biz Allahqa şükür etemiz ki, bizge o qadar şeylerni, meselâ, bay insanlarğa baylıqnı berdi ve o baylıqtan insan şükür ifadesi olaraq, şükür etkeni içün çıqarıp bir qısımını fuqare olğan, muhtac olğan musulmanlarğa bere. Diger taraftan, Zekât em sadaqa kibi, aytqanımız kibi ağa-qardaşlıq duyğularını pekite, musulmanlar arasında zengin, bay, fuqare, muhtac musulmanlar arasındaki bağlarnı pekite, aralarında işanç, ürmet ve atta sevgini peyda ete. Em de zekât bergen bir kimseni qızğançlıqtan qorçalay. Çünki bir insan er daim ancaq özüme qazanayım, ancaq özüme qazanayım degen bir hırsqa da kirmesi mümkün ve saran olması mümkündir, qızğanç olması mümkündir. Bu ise dinimizge köre günahtır. Zekâtnı yerine ketirmek ise boyun borcudır. Zekât, onıñ bu sözniñ manası temizlemektir, arındırmaq manasındadır. Ne içün? Çünki Allahu Teala zengin kişilerge olarnı sınamaq içün fuqarelerniñ aqqını yollay olarğa. Zekât berilecegi qadar qazanğanları aslında fuqareniñ aqqıdır ve o aqnı bermek kerek ve böylece zengin kişiler, bay kişiler öz paralarını, mal-mülklerini, kelirlerini başqalarnıñ aqqından, haramdan qorçalaylar. Em de zekât bermeknen insanlar, zengin musulmanlar yüreklerini de temizlep arındıralar. Zekât öyle bir ibadet ki, o, em bergen kimsege, em alğan kimsege bereket ketire. Zaten Quran-ı Kerimde Allahu Teala bunıñ aqqında çoq ayta. Meselâ, bir kimse riba olaraq, bir faiz, protsent olaraq bir kimsege para berse borcqa, o, onıñ malını bitire, yoq ete, çünki bereketi yoq olıp kete. Amma bir kimse sadaqa, zekât berse, Elâl ticaretnen oğraşsa, Allahu Teala onıñ bereketini arttıra elbet. Yüce Rabbimiz Tevbe suresiniñ 103-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Olarnıñ mallarından, yani zengin musulmanlarnıñ mallarından sadaqa al, onen olarnıñ mallarını temizlersiñ, olarnı fenalıqtan arındırırsıñ ve olar içün dua et, Çünki seniñ duañ, ey peyğamber, olar içün tınçlıqtır. Allah er şeyni eşite ve er şeyni bile. Ona köre de, elbette, bizim dinimizge köre bay olğan musulmanlar fuqarelerge zekâtlarını bermek kerekler. Beyhakide keçken bir hadiste ise Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, böyle buyura, Sadaqa berip, hastalarıñız içün Allahtan şifa isteñiz, zekât berip de mallarıñıznı qorçalañız. İşte, oña köre de, elbette, zekât bergen kimseler mallarını qorçalar ve bereketlerine bereket qoşar. Zekât kimge berilmek kerek? Fuqare kimselerge, borclu olğan, yani borclar astında ezilgen kimselerge, yolda qalıp ketken, parası qalmağan kimselerge, Allah yolunda ve Quranda añlatılğan başqa sekiz sınıf insanğa berilmesi mümkün. Zekât anağa ya da babağa berilmey, qartana, qartbabağa da berilmey. Balalarğa, torunlarğa da zekât berilmey, çünki bu kişilerni zaten biz baqmaq kerekmiz. Aqay ve apay bir-birine de zekât bermeyler. Ve zekâtnı bir de zengin kimselerge, bay kimselerge bermege olmay, çünki zekâtnı fuqare kimselerge bermek kerek. Ve zekât ancaq ve ancaq musulmanlarğa berilmek kerek. Yani bay, zengin musulmanlar fuqare, muhtac musulmanlarğa, ağır alda olğan musulmanlarğa yardım etmek kerekler. Başqa sadaqalarnı sadece musulmanlarğa degil, musulman olmağan kimselerge de bermek mümkün, amma zekât ancaq musulmanlarğa berilir. Bir de Ramazan ayınen alâqalı olaraq menbalarımızda fıtır sadaqası olaraq keçken zekâtul fıtr keçe arap tilinde, zekâtnen teñleştirile, çünki o da berilmek kerek. Fıtır sadaqası degen bir sadaqa bar. Başqa sadaqalar biz bilemiz, yani insan istese sadaqa berer, savabını qazanmağa istese, bermese günahı yoqtır. Amma fıtır sadaqası farqlıdır. Ona köre er daim zekâtnen añıla. Ramazan ayında bayram namazına qadar dinimizge köre zekât bermeknen yükümlü olğan kimseler, bay olğan kimseler, musulman olğan, bay olğan, aqılı yerinde olğan, pişkilik yaşına olğan kimseler özünden ve qorantasından kim onen beraber yaşasa, kimni o baqsa, olarnıñ episinden Fıtır sadaqasını bermek kerek fuqare musulmanlarğa, muhtac musulmanlarğa. Halqımızda fıtır sadaqasına. Baş-köz sadaqası da dep aytıla eskiden berli. Ne içün? Çünki fıtır sadaqası da zekât kibi bir şükür ifadesidir. Yani Allahu Teala bizlerge bergen nimetler üzre biz şu Ramazan ayında orazalı olaraq keçiremiz, şükür etemiz Rabbimizge ve oña köre de bu fıtır sadaqasını da bermek kerekmiz. Ramazannıñ soñunı körgen er, er bir musulman özünden ve qorantasından bermelidir. Fıtır sadaqası fuqare kimselerniñ aqqıdır, yani olarğa berilmek kerek, bay kimselerniñ, zengin musulmanlarnıñ ise boyun borcudır. Yani dinimizge köre bu farz olmasa da vacip, yani mıtlaq berilmek kerek bizim mezhebimiz üzre. Bay olmağan kimselerge fıtır sadaqasını bermek şartı yoq. Yani bir kimse dinimizge köre zengin olmasa, fıtır sadaqasını bermek böyle şartı yoq. Yani istese berer, istemese bermez. Çaresi olsa, bermege istese berer. Amma özüniñ ihtiyacı olsa, özüne yetmese, fıtır sadaqasını bermek kerekmey. Özüni baqmaq kerek. Öz qorantasını baqmaq eñ birinciden. Ve fıtır sadaqasınıñ manası musulmanlarnıñ oraza ayınıñ, Ramazan ayınıñ soñunda ve bayram kirgende böyle bir aşaytları olsun dep berile o. Ve oña köre de fıtır sadaqasınıñ manası künde bir fıtır sadaqasınıñ manası künde bir insannı eki kere aşatıp içirmek, eki kere aşatmaq. Oña köre Belgilene ki, belli bir sayı, bir raqam er yıl aytıla, bu yıl fıtır sadaqasınıñ miqdarı 400 ruble. Oña köre de, ne içün 400 ruble? Çünki şimdi 400 rublege eñ azı bir adamnı aşatıp toyurmaq mümkün, eki kere, eñ ucuz şeylernen. Daa da azı doğru olmaz, sayğılı cemaat, çünki fıtır sadaqasınıñ manası bar, bir adamnı sevindirmek. Yoqsa bir adamnıñ yanına eki kilo boğday ketirip berseñ, o adam sevinecekmi ondan, e, bu başqa bir mesele endi. Oña köre 400 ruble eñ azından, amma eñ yahşısı bir insan bir saysın, künde qorantasına bir adamğa ne qadar masraf ete. 400 kümüşmi, 400 kümüş bersin. 500 kümüş masraf etemi, 500 kümüş bersin. Daa ziyade oldımı, daa ziyade bersin. Özü aşağanı dayın, başqasını da aşatmağa tırışsın. Ve fıtır sadaqasını aytqanımız kibi, Ramazan ayı boyunca bermek mümkün, bayram namazına qadar. Hanafi mezebine köre, Ramazan ayınıñ soñunda bermek, bayramnı beklemeden Ramazan ayınıñ soñuna doğru, endi bu künlerde meselâ, bermek, bu daa da güzel olur, musulmanlarnıñ, fuqare kimselerniñ Ramazannıñ soñ qısımını yahşı keçirmek ve bayramğa azırlanmaq içün. Ürmetli musulmanlar, sayğılı dindaşlarım! Zekâtlarnı ve fıtır sadaqalarını dinimizge köre bay ve zengin sayılğan kimselerge bermemek bu günahtır, büyük günahtır. Oña köre de buna diqqat etmek kerekmiz, em zekâtlarımıznı bermek kerekmiz mallarımızdan yılda bir kere, em de fıtır sadaqalarını bayram namazından evel bermek kerekmiz. Velâsıl, bularğa diqqat eteyik, yerine ketireyik, günahını degil de, savabını qazanayıq. Ve bir de bir kimse, meselâ, fıtır sadaqasını vaqtında bermese, bayram namazına qadar, endi menim üstümden tüşti degen şey de yoq, savabını qazanmadı, amma günahından qurtulmağa istese, bayram namazından soñra da endi onı çıqarıp bermek kerektir. Soñunda, Quran-ı Kerimden Allahnıñ sözü olğan bir ayet-i kerimeni oquyayıq. Baqara suresiniñ 110-ncı ayetinde Allahu Teala böyle buyura, Namaznı qılıñız, zekâtnı beriñiz, evelden özüñiz içün yapqan er eyilikni Allah qatında tapacaqsıñız. Bunıñ savabını, mukâfatını Allah sizge berecek. Şübesiz Allah yapayatqanlarıñıznı eksiksiz köre, er şeyni köre ve bile. Yüce Rabbimiz er birimizge şu mubarek Ramazan ayını eñ güzel şekilde keçirmege nasip eylesin. Aman-esen bayramlarğa yetip bayramlaşmaq nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.